Де кху тӀедогӀуш женский день ду, 8 март, шу декъал деш цхьаьнакхеттера вай, аша дийнахь буьйсанна новкъа тӀехь хьоьгуш долу къа хьуна гуш ду, шуьга къаьстина ларам бо, шу ца хилча йиш яц, шен декъа тӀехь порядок латто цхьана зудчунна мел хала хуьлу хаьа вайна, шу дийнахь гӀалахь порядок латтош ду. Вай хьалха цхьаьнакхеттачу хенахь элира иза, новкъа тӀера цхьа нех дӀаяьккхича боккха мел бу олий дуьйцу дешна нах. Аша дукха нех, ша дукха мусар дӀайоккху цу новкъа тӀера, дуьнен чохь долуш, эхартахь цунах дукха болх бу-кх, Дала мукъ лахь. ЦӀа шайна дезачеран, шаьш дезачеран гӀо ца гуш, ирс аьтто болуш, Дала дукха дахадойла шу. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан цӀарах хиллачу фондо шуна тахана цхьацца совгӀат даийтина зарплата, Дала мукъ лахь. Вай паччахьо ала аьлла шуна иштта дополнительно хӀора баттахь цхьа ахча долуш. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дукха дахадойла. Тахана зударийн де ду вайн. Делахь а суна уггар хьалха вай махкахь амано декъалъян луур дара. Дала декъалйойла, Дала дукха яхйойла. Цо не то что вай республикехь, за пределами цо деш дерг Дала шен дуьхьа дойла, везан Дела. ХӀокху тхайне терго вай паччахь Рамзан Ахматовична Дела реза хуйла ала луур дара. Дала дукха вахавойла и, везан Дела. Дала шен дуьхьа дойла ша дерг а. Амано, хьо Дала дукха яхйойла, Дала могушалла лойла хьуна, Дала хьайн безачу вон ма гойла хьуна, хьан вон цара а ма гойла. Иштта массо а нана а, и массо а йиша а декъалбан лаьара дара суна. Массо а праздникехь тхуна хан карий, да-да, тхо декъалдо. Дела реза хила, Дала шен дуьхьа дойла тхан деш долу сий.